Subscribe khaidi YouTube channel Borok Naimung no, tei bell icon press khaidi. Norok chajak kha ba like and comment share khaidi. O bwsai ba lerjagwi se naising tongkhna bile. Very good. Hai khe mangno daily lerwi tongdi sika. Nwng bo hai le nogo se hapya khu bejoa kok sai tongkha bile. Madam lengkhana, chwla bai malai phaimani twi rok kangkhana, twi rok nungdi. Nwng atwi madam rokni kok ta sasidi please, ang lengsukha tabukle. Nwng le mwkhang nuk kheno walainani, tamo borokni jat bo wngkha sido. Kubui kok hojom wngya na? Oro kubui kok tamo tong, khuluman hwnkhe nono bwkha chiri phunukha mo, ani bwkhao nwng sara tei kebo kwrwi. Ani le bwkhanai kwrwi ba takhwlo wng tongkha, tei alka chwla naithokno naithogwi tongkha ta na? Kwpal, takhwlo pheno ani khe bobo bansi nwng. O nini risi kamani ekdin na ekdin chini kwnwino alada khaiyanw, nai tongdi kubui kok sobo. Nini bwkhani kok tini se sasio, abo se kubui. Nwng ang bai kangnani muchugo, abo se kubui kok. O kwpal wngkha nwng bai tei salai hamna liya sika ang. Ang tei rok tuku guna wngkha, ang bathroom o thangsinai. Kok le thik si, swikhe tongna do wasongo tai peng mani kok le nang sukano. Kwpal se khaisio ani kwpal hamjagwi tongphuru simi hai khe risi kajakmani. Kaijagwi da hamno man tabuk bo akol sariya kho bini. Ama babuni kok khwnayaui hai khe khari phaimani tabuk se bujisio ang. Ruma se mar wngwi tongkha, tabuk tamo khe se sanai, saka bo chajakya nangjakgano, mai chaya se ma thusinai tini. Bathroom o ba tamo se lerwi tongkha, bejua tongo. Ang uansukmani de nangno sido kwpal. O bwrwi ba mobile rok se nai tongkha na, message rok se khlaina. Kok sakhe tang khwnanai, bejua tongo, bejua no tongo. Abo ba ano se yakarwi thangnai khe bole, thangsinai bo ano yakarwi. Tabuk le sai mankha ang bo. Tongmung rok bo buino soilai tongkha bini, buino de solba. Naikha hinkhe bo uanama sisa se bole. Tamo aswk lerkha sa bathroom o ba, ha? Kubui kok sakha ba tamo hwno, tabuk tamo hwnwi sanai. Nini bwkha bisingo kok uamani bera hai khe abo ang sijak. Uana naini bwkha bisingo kok, phaidi mai cha phaidi. Wngkha, wngkha. Mai chaino thusinai ang. Bohok wngwi chari horjak khna. Tabuk le ang bai se mai chana nailiya. Please, amtwi kok rok ta sasidi. Yak ma tisakha tabuk le, maliya o bwrwino tei soijo khlaiwi. Ang le bono bwswk hamjak, bo le ani hamjakmani risi si hino. Kwchangma se mar wngwi tongkha ma, luma barimani tamo khaisinai tabuk, nogo le tei pata. Uff, bokhorok samani hai khe tongwi maliya ta, ri thebe se thusi ma paiganai swkang. Ei, glass de kwlai, glass khorang. Tamo o bwrwi ba e o kwrwi. Mobile thwngwi se glass kwlaima rok siya. Aboni bagwino ani awaj riya nukya de. Nini khunju o tula sukjak da, ha? Tula sukjak? Nwng gandari de, ha? Gandari, mokol nukya, nok leta peta. Ang gandari hwnkhe de. Kaisa, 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 kaisa khe. Nini joto bahan chai pari paikha. Nwng hai akol kwrwi bwrwi bwsaino se chana hinwi uansuknai. Ee, chanai. Nwng tamo khainai? Totra druk sa khe raui oro se khiklai rio nono. Omayo kwchangma se mar wngwi tongkha hotocha. Tamo wngkha, tamo aswk kusukkha? Ta romdi ano, ang thwi thangkhe no khusi se nangjago. Ani bwkha nwng kwrwi khe kwthwi se. khe tang aswk sok khaisa ano ha? Nwng siya abo sokya, hamjakma se hamjakma. Nwng bwda ano bui hai khe randa swnamwi kwlangno hinwi kirima se. O kwpal. Nwng bujiya kho ang nono bwswk hamjak. Nini bagwi se ang nokni kharwi ama baba bai walai phaiya bwde. Sorry bihik, maaf khai rwsidi ano. Akong bwsai nwng tei hai wngliya na bwle.